Munu swngwi okra chakrano chwng maninai, okra chakrano nukhe chwng khulumnai, sroddha khainai, ar chwrairokno chwng chwrai bai chwrai hwnkha kwlai hamjakmung chwng twiwi chwng tornai. O swmaino chini chwrairok, kha gwnang chwrairok, porinairok nokni swmai tangnani sal. School o thangwi walainai ya, para tongwi walainai ya, para school o jakhani phano thangdi. Okrarokno nukha hwnkha kwlai bokhorok kisa komnani. Okrarokno nukha hwnkha kwlai nwng jodi achuk tongkha hwnkhe bachanani. O okrarok phaikha hwnkhe nwng je chair o achuk tongmani, chair riya kwrwi bono sonman rwnani. O tomung, o sikha, o bidya, o choritro chwng gothonni bisingtwi kaham chwrai wngnani bagwi chini swmai, norokni swmai wngnai tinini o salo. Chwng nang khna khana, tini sal sobse important jinis tamo? Chwrairok kaisa kok tongo, "Childrens, obey your parents, this is the right things and duties." Chwrairokni je daitto ebong responsibility, chwng bo sinani kok. Karon chwrairokno chini bobisot, chwrairokno chwng kaham khe chwng twi samai khe chini bobisotni future generation. Bo chwrairokno engineer, doctor, scientist, officers, social leaders, deshono seba khainai. Ambagwi chwng chesta ma khainai. Khali sorkar ya ba prosason ya, guardian hisabo parents, chwrairokni buma bupharok, brani je role importance.